pena paliponse. Komanso adziwe kunena kuti Odia Zacha alibe mulandu, ili ready to govern this country. Mavuto amene ali mdziko muno ine ndili kwaona momo. Ndakhala ndikunena mboma mulimbava anthu akusokoneza a president dzulo lomweri okha amanena kunena kuti kunokima kuli anthu ena ache akusokoneza G2G zimene zozo ndinanena kale kuti mnthu kakapa chiwongolero usalole ena ake azibwera azigwira somene pajapo zimene amalankhula zija zimene manena ine nzomwezo iwo ali pa chiwongolero kaguleni fuel wina wabwera ogwira chiwongolero wachipotokolera ukuku koma chongo ndabwisa nchonena kuti uyu wapotokola chiwongolero ine ndikupita ukuku ndi ndani wapotokolayo osamutibula pompo bwanji osamuchosa pompo bwanji nje ineyo kusiyana kwa ine ena mandira achakwera ndinu mumagwirira ntchito limodzi mukusiyana pati. I like him ndima akonda kuyambira sokaya sana kale president ndi munthu wa mulungu koma tikwamba ife ababazi bambu yako atakutenga gali moto pongo kukuchamisa madadadi yayi tasiyani ndiendese ineyo sikuti suku apa saulemu koma gali moto isapanyike isagunde so munthu pakali panopo zonna kuti anthu ononga za fuelozi anthu azivutika betu ononga kadali pomwepo tizacho sa kusogoloko iwe munthu wamenya nkazako kofi ndikumamuza kuti tiona na mawa lero sankutumula lero bwanji anthu akononga alipo anthu akononga alipo wina kukuluma yokapoteka ukundiruma ma ndikumenya alikuwazirumabe munthu akukuluma ukundiruma ndufati kupoteka ma ndikumenya mawa chabu inolepekezeka panji tidapita kaiti kamwe madzi akula kuserema ndimene serema kwavuta kuno MCP wina aliyense anthu akumenya kuno serema yavuta muzingoona umene kupansi MCP akuthawa kuno serema konivo ya president anthu ayigendanso kuno ayigenda anthu kuno sakuyesa anthu kuno kuserema akuluakulu kuno kovuta basi ndirande kunama moti konivo yasewero ya president ayigenda yapita pano MCP ena avala makaka kuthama kisaso sakunyengerera ndithu guys zikoli guys lavuta basi guys anthu anali pa njinga ya moto kugwa ndithu kuyamba kuthawa kusiya njinga ya moto zomwe zikuchitika kuno pa trading ya serema boma la Machinga ndi zimenezo.
Zikoma chifukwa chakundira mtira bwino ndifuna ndipumuleko pang'ono ndakhala ndili kungoyenda paliponse koma zikoma chifukwa chondifunira zabwino. Fendi fayani ko ife ya Malawi onse okonda kudya zaulere akonzekere kupitiriza kundimva kuwawa mpaka 23. Mwakhaula kwambiri ine nani akutumuza akhaula Wasmani mvei maonatu sobano nde maphunziratwe nde muzabweza kubusa kumene konso chakanya mao nsana milayo yamba ndionena kuti ife UTM monga mwadzina lathu united ifeyo a UTM tidzathetsa tsankho ndipo silizapezekaso dziko la Malawi kuyambira pa 16 September. Ndiye audience zache chimene ifuna kuona ngati munthu waba akakhale kuti undende okuba undende koma chinthu china ndimandinifotokoze pano mochenjeza dziko lino amayenda abambo wina afune wina asafune kuyambira 16 September 2025 nukusintha pakubwera mtsogoleri watsopano atipele muluzi manja mwamba mbangu au nani chimukamwana chafika chatondazi mwani wose MCP Bayoka sika nawe na bomu. Sika nawe na bomu. UTM Bayoka sika nawe na bomu. Avoti Bayoka sika nawe na bomu. Si vous voulez être roi, vous devez me tuer.